Durante ne'e ema rihun resin mak halo ona doasaun raan ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Ferdon Faith Net Global ne'ebé servisu voluntáriu hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste ne'ebé hala'o atividade doasaun raan, oferese raan rihun resin ba Banku de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares. Xefe Ferdon Faith Net Global hateten, inisiativa hala'o atividade doasaun raan ne'e ho objetivu atu ajuda pasiente sira ne'ebé mak presiza raan. Tujuannya untuk kita bisa berbagi, untuk memberikan cinta kepada orang-orang yang tidak kita kenal dan orang-orang yang tidak mengenal kami. Kami sudah melakukan ini sejak sebulan yang lalu, bagaimana kita mengajak dan mengajak dan mengajak terus orang untuk bisa melakukan donor darah secara volunteer, karena untuk melakukan hal yang sukarela itu sangat, sangat sulit dilakukan. Kecuali misalnya ada orang yang saudaranya lagi ada di rumah sakit, itu mungkin gampang ya untuk orang datang karena dia punya relasi, tetapi untuk mengajak orang yang tidak punya hubungan atau tidak kenal dengan siapa pun, itu cukup sulit. Yang mendonorkan darah itu, wow, mungkin sudah ribuan orang, karena setiap kali ada 170, ada 100, dan kalau dikumulatif, saya rasa itu sudah, kantong darahnya sudah terkumpul banyak sekali itu. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Saúde ba Asuntu Fortalesimentu Institusionál Saúde apresia ho ekipa servisu voluntáriu ne'ebé halo ona doasaun raan, hodi ajuda stok raan ne'ebé menus iha ospitál sira. Sira ne'ebé mak maksudnya dan husi kolega sira hotu, husi rai-laran no mós rai-liur, sira ne'ebé ajuda ita hodi organiza eventu importante ida-ne'e, ita bele hetan, ita sei espera katak sei iha donor raan ne'ebé mak sei fó sira-nia raan ba ita-nia pasiente sira bainhira kuandu nesesita. Klaru ke la'ós dehan mai automatikamente oferese kedas, lae. Depois de halo screening, karik sira la iha problema iha área saúde, entaun foin maka hasai sira-nia raan para atu nune'e bele iha garantia nafatin ba ita-nia stok ba raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ferdon Faith Net Global ne'ebé hahú servisu voluntáriu hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste iha tinan 2016, ne'ebé hala'o atividade doasaun raan. Marito da Costa, Emerenciano Martins, GMN.